Tivin. Hiche pa chun angap chat lou nam ti chun threaten in bol tauvin na. Ahinla lamkai ho chun kihoulhahna dungjui chun, tu chung vang nathu kangai jou lou diu ahitai. Phat sot tah hi nathu kan suh ngai, kan suh ngai uvin, ka mipi hon jong in hekhel tauvin, lamkai ho keiho, ka in u jong tua hi akihal ding a mai tai. Tia chu kisei hi na. Kham vo som khat. Om tan, lamkai hon decision kalah khel uva le, mipi lunghanna kachan diu ahi jeh chun, tu chung vang chu Central Force thu jong nopmo sa hiuvin kangai jou lou diu ahitai ti chu first point ahung kipe e. Hichun abana chun ahung kisei be chu, nute lamkai nu jong asei in, tu chunga hi, lampia katou diu, nahung uva gari a nitah nung val nitang tauvin, kagam le kago uva dia kipedoh kahi tauve ti chu, nute secretary nun hangsan tah in DIG pa koma, ka houlim kichai phat le tiu. Ikhat phat le. Hiche chu ahin nute lamkai secretary nun hiche chun ahin sei na. Kathi le kathi u ahitai, lampia khu nitah le nitang lih uvin keihon. Koima ding thilse kabol pouvin, koima toh kinah pouvin nge thipbeh a katou diu, state force ho chu thipbeh a katin diuvin. Nabol nom neibol uvin. Kahin uva, Moreh kachan san uvin, thi uvin katin Moreh a kachate nom in cheng hen ti chu. Phatah a, nute lamkai nun ahin sei hi na. Hiche chu la point number 2 ahin. Achaina hung kisei chu, tu chung hi gal ahin, gal ahi dungjui a chu, Meitei te le Kuki te kakithat u dungjui uva chu, keiho jong tua hi akithat u dinga ready a um kahi tauve. State force hon abol nom nom hin bol tauhen. Hichun tu chung hi, hin lhadoh uvin lang, nangho hung kikum hih uvin lang, keihon kabol thei thei bol tauvinge ti chu point number 3 a DIG pa koma hung kipe ahi e. Hiche chu ahi e. Hung kihoulhahna aumpoi na. Ajeh chu aman angaidan ahin sei hin, adeidan tampi ahin sei hin, keihon jong kadei pau chu kasei uvin, kakihoulha pouvin, ahita chu kahung kikhen u ahitai. Hiche chu thilse soh inte katipon, ahinla tuni lha chu, Pathen phasah le ima thu umlou ding ahi e. Lamkai ho jouse jong tun lha hi, Kuki Inpi President pa jong hung ding, alam alam a lamkai jouse hiche va hi ito kho a khom diu ahi e. Injo le nute ho jouse chu, achang kitousah a nang hile, akikilep toh hung kilou kit ding ahin na. Boina hung um phat a hi lamkai ho hi, kiseldoh uva keiho hi tousah u ahi ti ding. Ana kilhem kit diu, ana lamang kit diu ahi a chu. Ahipoi. Hiche tobang chu aumpoi. Lamkai ho jong thu hiche hin khuti hin ti pa chu. Hoitah mipi koma picture clear a hung kibol a. Tun lha hi iha kho a khom diu ahi e. Achaina pen a DIG pan sei chu. Tuni lha jong ipi soh kahepoi. Jing jingkah ipi soh kahepoi. Hijongle, hung kigel uvin ati hin, keiho chun asoh nom nom chu soh tahen. Amahon meithal akap uva le meithal a kakap diu, akap lou uva le kakap lou diu. Aphat dungjui a, abol dungjui uva chu kadonbut diu ahitai ti chu DIG koma hangsan tah a hung kisei ahi. Hiche hangsan tah a hung kisei pa chu nangho jouse. Nangho jouse kivetpina hung kisei ahi e. Itobang kihangsan jongle, tunia nute ho khat cha nung lou uva le, hiche va hi mi hel cha khat katou diu. Keiho jong kakicha doh maithei ahin na. Ahinla kicha na sasa hung jong hihen lang. Angailu momo, angam tah thing ama hung doh ho jouse jong. Angailu soh kei nei nangho jouse chunga kipa thu hung kisei e. Hia chun, hia chu Tengnoupal District le Manipur pumpi a Kuki ho chenna jouse ahi. Amun amun a hi nute ho jouse mi jousen akisonpi u ahin. Hia chu ilungneo lou diu. Na chai ta. Kichai nailou pi chu. Chai, chai ta, sei chai ta. Sei chai ta. Sol lou ngon lou. Hilai muna hi kethona ding le, hilai muna hi nopchonna dinga hung ihi pouve. I thisan u i phaldoh uva, i hinkho u i phaldoh uva, i gam ding le, i nam ding le, Moreh a dinga tou ihiu chu. Na kimvel uva hi gollhang ho jong tou ahi, thalpuma. Koi na kichat u ham, kicha hih tau, Pathen um em e. Government in i deilou u abol jeh uva, ka dei pouve tia kiphin ihi lou ham na. Iham tia hilai muna hi government gari hung ahile, bolthu angai poi, la na sah diu ahi. Pathen koma taona na nei diu ahi, na kiphin lou diu ahi. Ihet nauvam nute ho, numei te ho. Iham tia tum ding i got uva, tah ding i got uva ahile, Pathen koma la i sah ding u, taona i nei ding u. Koima i kiphin thei lou diu ahi. Hiche lamkai ho a kona hetsahna ka nei nom ahi na. Kiphinna kitom a, meihal a ipi ham khat bol mei mei chu government koma kiphin ahipoi na. Tua hi Pathen koma i kiphin diu ahi, Pathen ka genthei nau na mu lou ham i ti diu ahi. Pathen ka hahsat nau nei vetpi uvin tia taona i nei u ahi na. Hia chu government koma hi mei toh, thalchang toh, ahilou le gamtin Te ging thei toh kiphel lou diu hilai to lai chan se vai hi. Ahung u le taona inei uva lai sa uva. Ahung louna dinga thipchet na ikem diu ahi. Hijeh chun nute ho kalal tauve ti hih uvin, numeite ho kalhasam tauve ti hih uvin, Pathen a lhahanna thum uvin. Lhanga jen kalhai u hi, katahsa uva hatna a kona lhei kei tapouve, nangho jouse hat taona jal a tuchan a damthei a lhei thei kei uve keihon. Lamkai ho. Chuti loule tahsa dinga lhanga, asuna jana kilhei kiti chu, lupna kem ding ahitai na. Hijeh chun kei kakisei naipoi, lamkai ho jouse kasei nai hi. Lamkai ho dinga hi asun jana itao ding u, eiho dinga itao ding u, athite insunga dinga itao ding u, malama inopsahna diu le malama igam u, inam u a dinga itao diu ahi ti hi. Taona point seilou vea kihet diu ahi. Tuni lha jong itou khovah ding u, ihamte a sepai hung jongle, koima nadin lou diu, natou tou nauva nakitou dap cheh ding u. Nute, kei hung kipe dong katin la sa sangin, min khat na isei sente nati lou diu ahi. Pathen vahchoina la isah ding u, ikiphin ding u ahi na. Ibol diu ahi ti. Chule lungset tah in, hilai a katou tou a ipi kana ham tin, guhthim thim in che le chun hilai a mi 20 jong itou lou diu ahi. Kahung tou chun nute ho hoiya nache dom kati, adammo kahung thah uve tin, asei ngam pouve na. Ahung kile u le la phan tin, ahung kile lou le na kasah ahi.